Lɛid-nneɣ, azul fell-ak. Saɛa lefḍur-ik. Smaɛil, azul fell-ak. Lɛid Xitus. Azul fell-awen irkul. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Smaɛil, ṣaḥa Remḍan-ik. One, two, three, vive l'Algérie. Ouais. Ah, ouais, yeqqar t'as perdu la guerre. Ah, ḥlil a Rebbi, Ayt Ḥemmuda. Like ça tout de suite. J'ai perdu la guerre, comment ça? Ah, iban ass-agi wi ixesren la guerre. Ass-agi live s teḍsa ass-agi. Merci. Tanemmirt i Iqbayliyen s Teqbayliyin. Ass-agi tbeggnem-aneɣ tidet. Bonne claque. Très bonne claque. Ah, balak ad s-nsiwel i Dda Ṭṭayeb, ma yuli-d ass-agi, normalement ad d-yali ass-agi, n'a pas le droit à l'erreur. Ass-agi d ass n la victoire la meilleure. Ziɣ Leqbayel ur ṭṭisen ara, qrib ǧeɛleɣ ibukken uḥemmal. C'est pour ça que akken i qqaren, yelha leɛqel. Umneɣ, umneɣ, xas akken ttwaliɣ certains Kabyles ur ttryajin ara, kemmleɣ di laman-nni, alḥemdulillah, le bon résultat a été, et le verdict est tombé aujourd'hui. Allez, bon débarras. Le drapeau algérien, a mmi-s tmurt, c'est pas aujourd'hui que je l'ai porté, je l'ai porté asmi telliḍ keččini s les couches. Seqsi yemma-k ad k-d-tini. Ah. Aytmaten, azul fell-akent, azul fell-awen. Ass-agi aql-aneɣ d 20 di yebrir. 20 di yebrir mačči d awal kan. 20 di yebrir ur leɛɛben ara yis warrac. 20 di yebrir ttwaḥebsen yergazen, 20 di yebrir ttewten yergazen, 20 di yebrir ssirxsen irgazen, 20 di yebrir violent tullas-nneɣ, 20 di yebrir yeḍra uxeṣṣar. Ur ilaq ara ad t-nettu. Le avril 80, je parle. 20 di yebrir 2001, yeḍra uxeṣṣar, nesɛa 5000 blessés, nesɛa 128 morts. Ad sgunfun di talwit. Tajmilt tameqqrant ar ass-agi, imawlan-nsen, ssarameɣ-asen lkuraj, tabɣest igerrzen aṭas, aṭas, xaṭer c'est pas facile. Am akken i wakken ad tettuḍ mmi-k i d-trebbaḍ, iruḥ-ak d asfel kan akkagi pour rien. Et surtout le problème, ad d-yekker yiwen ad ilɛeb s terwiḥin-nni bac akken ad rnunt terwiḥin nniḍen. Alors ass-agi tefkam-d, tamurt n Leqbayel ass-agi tefka-d udem i ilaqen ad t-id-tefk deg wacḥal aya. Mais rien qui est trop tard pour bien faire. Ma ilaq bnadem ad yexdem ayen ilaqen di silence, aba d ayen yessefraḥen. Ass-agi ferḥeɣ, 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 ferḥeɣ. Nniɣ-t-id un milliard de fois, ssawleɣ-d plusieurs fois. Aruḥ, ah, Momo-yagi, iruḥ, ama ad tregmeḍ di les pages n Ferḥat, ah, dagi di les pages n yergazen, ah. Wigad iṛebban dagi, ah. Aw, ruḥ a mmi, ruḥ. Ruḥ a la page, wellah, ass-a nesɛa aṭas n les pages. Dagi, de toute façon, d asen-d-yeqqimen pour le moment. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ a mmi, ffeɣ, ffeɣ. Alors, nerǧu ad d-alim deg waṭas yid-wen, ad nekcem di le sujet. Lutfi Saduni si Qsenṭina. Ssalam ɛlikum xuya, ṣaḥa fṭurek. Azul fell-ak, azul d aḥmayan. Partajit-aneɣ ciṭṭaḥ, alit-d ciṭṭaḥ. Ad t-id-nini akken i ilaq, comme on a l'habitude de dire des choses. Mačči d awal kan. Ass-agi d ass yessefraḥen. Rǧu kan, ma yella kra n win zemreɣ ad t-ssafgeɣ, ad t-ssafgeɣ, parce que ma ulac ad qqimen samṭin di live. Ur bɣiɣ ara, wagi k-iqqar, isem-is wagi, Yasin-agi, k-iqqar, aḥlil. Yasin Amaziɣ, mačči d Amaziɣ keččini a mmi. Ruḥ kan ad teṭṭseḍ ɣef iman-ik. Keččini d amakist. T'es pas amazigh, tu es un makiste. Allez, ruḥ à les pages-nwen. Allez, wala k-blokiɣ axir, ay. Ur k-ttaǧǧaɣ ara aucune chance ay tesleḍ. Xaṭer ma yi-teslem kunwi ttarraɣ-d ḥaca tunayt ma. Allez, ay, rul. Dégage. Ruḥet à les pages-nwen anda twulfem tregmem lɣaci, tregmem akk Leqbayel. Bon, allez, on peut commencer. Ah, monsieur Ferḥat Mhenni, azul fell-ak. Amek ara teṭṭseḍ iḍ-agi? Amek ara k-id-yas yiḍes? Ur yelli deg umkan-ik. Normalement, azekka. Bah, c'est simple. La marche à Paris. D-hedreɣ ara ɣef tigad n Kanada, ulac, neɣ tigad-nni akk i d-fac ur d-thedreḍ akken i txedmeḍ acu rnan, ulac, 10, 15 medden ur d-nehder ara fell-asent. Aya, la marche de Paris, ça va, 2000 personnes, kak alors 2000, sorry, aya, ad d-iniɣ 4000, aya. Aya, ad d-iniɣ 4000. 4000 pour 12 millions de Kabyles, c'est une goutte d'eau. C'est la Kabylie. Parce que la Kabylie t'a bien répondu aujourd'hui. Est-ce que tu as compris? Non, pas encore. Ẓriɣ keččini, tu es un renard en politique. Nniɣ-ak-t-id send iḍelli. Nniɣ-ak iḍ-agi, xas akkagi, ad tettɛeggiḍem une marche, zeɛma c'est une marche réussite, mais c'est pas le cas. Ẓriɣ keččini ur teṭṭiseḍ ara send iḍelli. Je suis sûr et certain ur teṭṭiseḍ ara, parce que tessneḍ d acu mi qqaren la politique. C'est 70 000, 100 000, tuɣaleḍ-d ar 2000, kan nniɣ-ak 2000, sorry, ça fait 4000. C'est un échec total. Maɛlic, tu l'as pas digéré. T'as pas digéré cet échec. Mais celui d'aujourd'hui, voilà, ad nehder, ad nekcem di les détails, y a pas de souci. En même temps, normalement, ad yili Zahir avec moi. Zahir, a gma, ceggeɛ-d l'invitation, ma twejdeḍ, le neveu de Ferḥat Mhenni, Amaziɣ Azzayri, d win i t-id-iqqaren aussi akken qqurent. En même temps, ad sɛeddiɣ un message i yimeɣnasen n 80, win neɣ imeɣnasen n 2001, win yebɣan ad d-yali, ad aɣ-d-yini awal-is, avec un grand plaisir, parce que ass-agi d ass n tidet, mačči d ass usmekrex. Alors, ay aḥbib, ass-agi, normalement, ẓer amek ad txedmeḍ i yiman-ik. Acḥal ami d ak-neqqar, il faut dissoudre ton mouvement. Tleɛbeḍ, tleɛbeḍ, neǧǧa-k 20 sna n lɛeb, ça suffit. Asmi tiwḍeḍ à la situation am tagi, très dangereuse, Leqbayel nnan-ak, ruḥ ad testeɛfuḍ a gma-tneɣ, nḥemmel-ik, nettqadar-ik, lukan ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ axir-ak. Alors, ilaq-ak azekka, à partir de demain, ad truḥeḍ. Ata. Ya wen-qqareɣ, tugim ad tsetḥim. Ha, maɛlic, aya, tura Leqbayel, ẓriɣ, tura, ḥeqq Rebbi. A lukan ad tregmem, acbent kaṭ, mi iɣaḍ-iyi lḥal. Tura, dayen, tura mi ken-ḍeggren Leqbayel. Même pas par la grande porte. Ḍeggren-ken par si tzulixt. Une honte. Une honte pour vous. C'est une honte. C'est une honte. Arrêtez de mettre sur le dos qu'il y a une répression. Il y a rien eu. Ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Bon, ad kecmeɣ di sujet direct. Ad waliɣ ma yekcem-d win d Zahir. Non, Zahir, non, ulac-it. Ma tebɣiḍ ad d-tkecmeḍ a Zahir, a gma, ceggeɛ-d l'invitation, ah, d'accord. Voilà. Ah, tenniḍ. Wala ar mazal kra n yeqjan-is dagi, ḥeqq Rebbi ar mazal. Acu wen-yeqqimen à partir d'aujourd'hui? Nessawel-d ay atmaten à maintes reprises. Les méthodes n Ferḥat Mhenni chaque année, chaque année. Irgazen kerzen, netta yettɣellit. Ssawalen-d akk les associations, les organisations kabyles, n tmurt n Leqbayel en général, ssawalen-d à la marche du 20 avril, netta ad tt-ipropagi, yexdem le MAK. Qrib yewwi akk la Kabylie ar wasif. Ass-agi teǧǧam-t, teḍra, ass-agi teḍra, c'est comme un match de foot. L'équipe akk tejbed-d iman-is, teǧǧa-t di les hors-jeu. Iruḥ ad imarki weḥd-s, yufa-d ulac ma imarki. Ulac. Tanemmirt i Leqbayel ur d-neffiɣ ara ass-a. Tanemmirt i Leqbayel i d-yerran s lexbar d acu-t le mouvement am-agi. Le mouvement am-agi d win ara ɣ-yawin la dérive, aql-i ɛaceɣ-t. Je suis terrorisé plus de 12 ans. Ssawlen-d les islamistes pour mon assassinat. Ils ont inventé leɛǧubat fell-i pour me démoraliser. Ça, c'est des personnes qui méritent d'être dans une cage, enfermées et définitivement. Ça fait 2 ans que je souffre avec eux. Et pourtant, j'ai rien fait de mal. J'ai rien fait de mal. Mačči ala nekk. Ad bduɣ si le début, si la fin, ad sxelḍeɣ kullec, mais bac ur ttruḥunt ara les idées. Amek? Alamma d ass-agi, a Ferḥat Mhenni, i k-id-yečča wul-ik, tenniḍ-d ameslay ɣef le pilier de la chanson kabyle, de notre culture, Lewnis Ayt Mengellat. Ass-agi, en plus, sans te rendre compte, parce que la politique mensongère, on s'en rend jamais compte. Almi d ass-agi que t'as reconnu que c'est un militant qui insulte les Kabyles. Tu es en contradiction totale. Tenniḍ-d ussan iɛeddan, non, d ddewla i d-yettggan i d-yettsibbin. Ass-agi acu d-tenniḍ ass-agi? Tenniḍ-as non, xas akken Ayt Mengellat yenna-d je suis pour l'Algérie, ḥebset ur t-reggmet ara, ɛawdet zzkara ɣef wiyaḍ. D les militants-nnek i t-ireggmen send iḍelli. Am akken ay d-reggmen, drus les pages i d as-d-ssersen. Ur zmireḍ ara dinna ad d-tenṭqeḍ, ad tesɛuḍ ciṭṭaḥ nnif n teqbaylit, ad d-tenṭqeḍ ad as-tiniḍ d lɛib acu ad txeddmem akkagi. D'accord. Mais les artistes proches à toi, qqareɣ ara ismawen-nsen, zeɛma tcekkreḍ-ten-id ass-agi, cekkeṛ ɣef yiman-ik. Cekkeṛ ɣef yiman-ik, Ayt Mengellat yeẓra acu yebɣa. Wiyaḍ ẓran acu bɣan. Kul yiwen iban d acu yebɣa. Fehmeḍ? Alammi d ass-agi d-neṭqeɣ. Ah? Alammi d ass-agi tesɛiḍ ciṭṭaḥ n nnif. Tneṭqeḍ-d ɣef Ayt Mengellat qui t'a rien, t'a jamais fait de mal. Il a dit que sa vision. Kečč tura ad yi-d-tiniḍ, t'es pas un extrémiste. Wa ḥeqq Rebbi, lukan ad tketbem akkagi arma d azekka ṣṣbeḥ ma tdéstabilisem-iyi, d la force ay d-ternum, kan qqareɣ, lukan tesɛim nnif. Dayen, ruḥet ad truḥem ar les pages-nwen, ur tesɛim ara nnif, qqimet, init-d ayen tebɣam. Nekk ssneɣ à la fin du live, ad ken-meḥqeɣ akk. Uf, kkes akkin, kkes akkin, kkes akkin lexxumaǧ si la page. La page-iw zeddiget, il n'a pas besoin d'avoir lexxumaǧ am kunwi comme auditeur. Akka. Alors, almi d ass-agi, i k-id-yečča ciṭṭaḥ n nnif. Parce que tḥulfaḍ i tiyita, tḥulfaḍ teǧǧa-k la Kabylie. Twalaḍ, nniɣ-ak-t-id l'année dernière, nniɣ-ak wa ḥeqq Rebbi ar teffɣeḍ si ṭṭaq ma teffɣeḍ si tewwurt. Eh ben, muqel kan amek teffɣeḍ si ṭṭaq. Teffɣeḍ si ṭṭaq am umcic. La honte. La honte. Parce que ass-agi, am akken i t-id-nniɣ, les organisations, les associations kabyles, les partis politiques, ulac wi d-ineṭqen, ulac wi d-issawlen ɣef le 20 avril. Ǧǧan-k weḥd-k a zzaɛim. Ay izem n tferṣadit. Acu txedmeḍ? Acu txedmeḍ? Personne. Ulac wi d-iffɣen di la Kabylie. Tebɣiḍ tura ad tt-terreḍ ɣef les services de sécurité. La répression du pouvoir. Acḥal sehlen lekdubat. Acḥal sehlen lekdubat. Semmeḥ-iyi, bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ. Ça fait 42 ans que le 20 avril, il existe. Zik akk ṣafi ulac les services de sécurité, armi d aseggas-agi kan i llan. Mi kečč i t-yorganizin weḥd-k. Mi kečč i d-issawlen weḥd-k. Zik akk ulac. Zik i llan, i tella la répression wala aseggas-agi. Aseggas-agi, ils ont encadré. Moi, j'étais pour l'encadrement de la marche, ma tella la marche. Ssawleɣ-d mille fois, nniɣ-d ulac la marche, lḥemdullah, ça a marché. Mais les services de sécurité, ur ilaq ara ad ilin. Il faut pas qu'ils encadrent la marche. Ṣafi ad tceggɛem yiwen si les extrémistes-nwen ad ad yettiri deux balles zdaxel la marche, la foule, ad ɣlin sin, dɣa dinna ad tdégénérer. Akken i tebɣam. C'était ça le but. Ah, il faut dire la vérité. C'était ça le but. Parce que aql-aken à la phase finale. Eh ben, bravo pour les services de sécurité, ils ont bien encadré. Et bravo surtout pour la Kabylie, ur d-neffiɣ ara. La Kabylie tenna-d awal-is. La Kabylie tenna-d, je ne suis pas MAK. La Kabylie tenna-k nekkni d Iqbayliyen. On a notre culture, on a notre tradition, on a notre histoire. Ur nettekki ara d wigad-agi i yebɣan ad sgerben tamurt, ad tt-awin ar idammen, ad tt-awin ar wasif. Ama d kunwi, kunwi ass-agi dayen c'est la fin-nwen, rǧiɣ-t wass-agi seg wacḥal aya. Ttarguɣ-t ad d-iḥḍer wass-a, anda tuɣalem complètement à l'écart, la Kabylie vous rejette définitivement, pour que je passe à autre chose. J'ai assez donné de ma vie pour vous combattre, mais à partir d'aujourd'hui, dayen. Tura ma hedreɣ-d fell-awen à partir d'aujourd'hui, ttɛawadeɣ i ṣṣbeḥ aseḥmu. Dayen, xlaṣ, c'est bon, le verdict yeɣli-d. Leqbayel nnan-d awal-nsen, c'est terminé. C'est terminé. Ad teqqarem tella la répression di la Kabylie. Ulac la répression di la Kabylie. Wigad i iɛezzan ɣer iẓekwan n warraw-nsen, wigad n facu tleɛbeḍ kečč tura, ruḥen msakit s imeṭṭawen, ssarameɣ-asen lkuraǧ d ameqqran. I wakken ad tettum, ẓriɣ c'est pas évident, ẓriɣ c'est pas facile. Win ur yezmir ara yiwen ad yettu mmi-s n 20 sna. Mais lkuraǧ i tesɛam ass-agi, imi tḥebsem, ur d-teffiɣem ara ar les marches, txemmem ɣef warraw imeɣban ara ikemmlen ad ttwameḍlen à côté n warraw-nwen. Tagi, bravo, c'est un acte vraiment de sagesse. Yemmut kan mmi nekkini, ur ttḥewwiseɣ ara ad awiɣ arraw n wiyaḍ msakit d asfel. Ad ruḥen, nniɣ-awen-t-id mille fois, neɛya deg iẓekwan. Iẓekwan neɛya deg-sen. Neɛya di les fleurs ad nettawi ar iẓekwan. C'est terminé tout ça. Alors, monsieur Ferhat Mehenni, il a reçu une très très bonne claque de la part des Kabyles, en général, anda ma llan. Ur leɛɛeb ara di les réseaux sociaux, zeɛma, c'est les forces de sécurité, les forces de sécurité, ça fait 42 ans, daymen llan. Lukan Leqbayel ttagaden les forces de sécurité, ur d-ttalin ara le 14 juin par des millions sur Alger. Ur ugaden ara les services de sécurité, ils ont compris. Ils ont compris de quoi il s'agit. Qu'est-ce que tu veux faire ? Am kečč, am igad yellan am kečč. Acu tebɣam ad txedmem i Iqbayliyen, wagi faqen-as Leqbayel, ẓran d acu-ken, dayen, tettwafeḍḥem am taɣaṭ di ssuq. C'est terminé pour vous. Alors, tajmilt ay yuɣalen tameqqrant ass-agi, imawlan n wigad akk imeḍlen arraw-nsen ur d-ffiɣen ara à les marches, parce que ẓran, qerreḥ didi, ẓran ayen ad d-yeḍrun, am akken meḍlen arraw-nsen, ad ssiwlen i wiyaḍ ad meḍlen encore arraw-nsen pour faire plaisir à un extrémiste qui vit à l'extérieur de la nation. C'est lui qui a tout fait pour écraser tout le monde. Yeɛfes akk, yeɛfes akk, yeɛfes akk ɣef wigad iqedcen. Di avril 80, wigad i d-yusan après, yakk la jeunesse, yeɛfes akk fell-asen, iḍreg-iten akk, ulac win yeǧǧa. Pas loin, ya Ṛebb, pas loin de 2019, asmi yebda lḥirak. Yessawel-d, cfiɣ am ass-a. Yenna-yak imensi lɛali d win f acu temsefham twacult. Je suis tout à fait d'accord avec toi. Mais, acu s-d-yessegra? Yenna-yas, mais le projet de l'indépendance est indiscutable. Safi ad d-ruḥeɣ ɣer ɣur-k, ad iliɣ akken tebɣiḍ keččini. Ayɣer i d-tessawleḍ pour le dialogue? Pourquoi tu appelles les autres pour le dialogue? C'est pour ça i jebden akk iman-nsen fell-asen. Asmi walaɣ le 20 avril, le 17 avril di Paris, aucun homme politique, aucun homme de terrain, aucun homme i iḥemmlen taqbaylit à tes côtés, j'ai tout compris, akka i d-iḍru le 20 avril di tmurt. Jebden akk iman-nsen, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, c'est une bonne chose pour la Kabylie de demain. Aql-aɣ ay atmaten dans un danger. Ad ttḥewwisen par tous les moyens, l'étincelle, amek ad tt-id-ceɛlen. Walit kan les liens. Yenna-yak, je tiens, au passage, je tiens à rendre un grand hommage. Et winat, Abdou Semmar. La seule déclaration i yi-iɛeǧben f wayen i d-xedmen akk ɣef l'imam d netta. La seule déclaration i yi-iɛeǧben d tinna. Yenna-tent-id akken i ilaq ad tent-id-yini. D'accord? Wigad-agi bɣan ad xedmen Ǧamal Ben Ismaɛil bis di Mayo. Ayɣer xtaren Mayo? Mayo, c'est une région de révolutionnaires. Acu xedmen les Maillotins en 80, yiwen ur t-yexdim ara. C'est ma région, je suis pas de Mayo, je suis de les environs. Mais ssneɣ irgazen, irgazen ur nettwexxir ara, irgazen yettmettaten ɣef teqbaylit. Ruḥen ad tt-id-ceɛlen syin. Ad xedmen Ben Ismaɛil bis, am akken i d-yenna Ɛebdu Semmar. Ça n'a pas marché. Teqqim-asen-d le 20 avril, ilaq ad tt-ceɛlen le 20 avril, ça n'a pas marché. Alors bravo à la sagesse, soit des services de sécurité, soit du peuple kabyle. D Izzayriyen akken ma llan. Tout le monde a compris le jeu. Ad teqqimem akken, ad temmtem di la soif idammen. Kunwi tebɣam ad teswem idammen. Ihi ad ken-neǧǧ akken di la soif idammen, il y aura pas de sang. Il y aura pas de sang qui va couler, ni en Kabylie, ni en Algérie. Am kečč, am igad yellan am kečč. Tessawalem-d a lmut, tessawalem-d a la haine. Moi, ça fait 2 ans quand même, mi tzenzem aqerru. Ah, lḥemdullah, mazal ur mmuteɣ ara. Tefkam-iyi akkagi comme un bouquet de fleurs i les islamistes pour m'assassiner. Ttwaliɣ akk les publications-nwen. Incitation au meurtre, appel au meurtre, appel à l'assassinat d'Amirouche, toutes les pages du MAK et du Rachad font appel aux citoyens de m'assassiner. C'est normal. Vous trouvez ça normal? Ça, c'est de la politique pour vous. Ça, c'est pas de la politique. Vous êtes des criminels, tout simplement. Tout simplement, vous êtes des criminels. Il y a parmi vous certains criminels qui ne se rendent même pas compte qu'ils sont criminels. Ils savent pas. Xeddmen di la criminalité. Ma ur ẓrin ara msakit ils sont criminels, yewwi-yasen-d Rebbi ils sont démocrates. Vous avez rien à voir avec la démocratie. Vous avez rien à voir. Ass-agi, tennejmaɛem di la Suisse. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Devant les Nations Unies. Oh, magnifique, anejmaɛ-nni. Ad ak-d-prouver à travers ça que la marche d'avant-hier, les 2000 personnes, nniɣ-ak, rniɣ-ak 2000, 4000, ce sont pas des makistes. 90%, ils sont pas des makistes. Ayɣer? Ruḥen-d par acte de solidarité pour le 20 avril, sans plus. J'espère que l'État, il va pas les blâmer dans les taxis de makistes, parce que il faut analyser les situations. En 2 jours d'intervalle, dinna, 2000 personnes, ɛawed, ɛawed, ɛawed 2000, aya 4000. Acḥal tebɛed ɛni la Suisse ɣef Fransa? D taqernit kan, d tiɣmert. D iberdan ay ulac, neɣ d les moyens de transport ay ulac. Oh, oh, s teɣyulit-agi. Il y a tout ce qu'il faut. Acḥal n Leqbayel i yettidiren di Marseille? Acḥal n Leqbayel i yettidiren di Grenoble, la Savoie? Acḥal, acḥal? Nehder ɣef Paris. Paris, ad nini, il y a 800, 900 kilomètres, maɛlic. Yerna ma tḥemmleḍ taqbaylit, c'est rien, 900 kilomètres. Acḥal i k-d-iruḥen ass-agi? C'est une honte pour toi, devant le siège de l'ONU, truḥem-d di 10 yid-wen, c'est une honte. Eh, c'est une honte si tu te rends pas compte. Si j'étais à ta place, j'annule. Anida-ten wigad-nni, zeɛma des républiques, anida-ten? Anida-ten? Neɣ ils ont changé d'avis, ils sont plus MAK. Balak. Balak, ahat, c'est une bonne nouvelle. Ma yella d ṛṛay ibeddlen, ils sont plus du MAK, c'est une bonne nouvelle pour nous. Mreḥba. Lukan, yebɣa acu ara d-yali waqila. C'est une très très bonne nouvelle, ma yella d ajbad ijebden iman-nsen. Mulac, berka-k tixnanasin. Wigad i d-iruḥen, s wacu ad ttzuxxuḍ tura, ruḥen-d par acte de solidarité. Ur d-ruḥen ara parce qu'ils sont MAK. Kkes-itt i wul-ik. Ass-agi tidet, tettwafḍeḥ-d, tu es complètement rejeté de la Kabylie. Ad k-qqaren Leqbayel, neɛya deg-k. Il te reste une simple chose, c'est de dissoudre ton mouvement, ad teǧǧeḍ la Kabylie tranquille. La Kabylie, elle est algérienne, amazigh. Afeg nɣas. Ad d-uɣaleɣ à les marches n Paris. Lwennas Lkabil, umi ssawaḍeɣ sslam d aḥmayan, yorganizi-d il y a 3, 4 mois, si je me trompe pas, une marche pour la Kabylie. 50 000 personnes. À 50 000 personnes, il fait pas de politique. Iḥemmel taqbaylit, iḥemmel tamaziɣt. Xaṭer, il est apolitique. Yexḍa i txazzabin-nwen. 50 000! Paris tenneqlab. Kunwi, 2000 personnes, tebɣam ad tesnegrem ddunit. Vous avez rien du tout. Vous êtes effacés. Xlaṣ. Di la Kabylie ur tesɛim ara ni tamkant ni amkan. Qqimet kan tranquille, ruḥet kan amek, ruḥet kan ad d-tafem ddwa amek ad tselkem lɛar-nwen. D'accord? Am kunwi, am igadina ay ttḥewwisen amek ad tt-id-sṭerḍqen par tous les moyens. Nekkni aytmaten, limam ayen yexdem di Mceddala, tanemmirt i warrac n Mceddala, yedduklen comme un seul homme. I ifaqen i lleɛb-agi-nwen, am kečč am l'organisation nniḍen. Faqen-awen i lleɛb. Nekkini cfiɣ-d l'islam ar ɣur-neɣ, mačči akka i yella. Ah oui. Ass-agi ad awen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ. Teḍra-yi les années 85, 85. 85 mi bdiɣ xeddmeɣ les soirées un peu partout. Voilà. Bdiɣ xeddmeɣ les soirées lweqt-nni, imir-nni bdiɣ ccna, xeddmeɣ les soirées un peu partout. Teẓram wi d-yettaken, inat, wi d-yettaken la sono? À votre avis? Ttawiɣ si 6 n tmeddit, ilaq kan ad as-tt-id-rreɣ à 3 heures du matin. Ma ifak taẓallit, ad as-tt-id-rreɣ ma yili di lweqt n tẓallit. D limam n lǧameɛ n taddart-nneɣ, ad t-yerḥem Rebbi, qqaren-as Si Ṣaleḥ. Netta akked Saɛid Bakiri. Si Ṣaleḥ d lmudden, Saɛid Bakiri d limam. Teẓriḍ Saɛid Bakiri, ad t-yerḥem Rebbi, wukud yettɣimi? Yettɣimi avec les intellectuels n taddart-nneɣ, yerna ḥemmlen ad swen akk, ḥemmlen, voilà, l'islam modéré. Mačči d l'islam de la haine i d-yennulfan d ajdid di tmurt n Lezzayer si 90 ar dagi. Iba ay atmaten, leɛmer Si Ṣaleḥ i d-yenna d leḥram leɣna. Jamais de la vie. Ay d-yefk la sono, ad ruḥeɣ xedmeɣ tameɣra, ad uɣaleɣ ad as-tt-id-rreɣ. Merci a Si Ṣaleḥ. D ayen yessefraḥen. Nettɛici tous ensemble, dans le respect. Kunwi, yiwwas i wen-xedmeɣ un travail psychologique, parce que tenniḍ-d ad nexdem, tenniḍ-d kečč i d-déclarin a Ferḥat la guerre médiatique. Nekcem di lɛeb-ik. Ula d nekkni nexdem une guerre médiatique. Moi, je l'ai fait. Je l'ai faite, cette guerre médiatique. C'est mon choix. J'aimais le qamis. Je l'aimais. Yeḥma lḥal, je t'aimais, non, j'ai envie de croire. C'est mon problème. Est-ce que ça te regarde ou ça regarde tes militants à 2 centimes ? L'ignorance et la sauvagerie dans leur tête. Yemmut-asen Ben Laden deg uqerru. C'est de l'extrémisme. Cḥal les publications i txedmem ɣef ccɣel-agi? Cḥal? Safi tura keččini, wigad akk yettẓallan di tmurt n Leqbayel, lukan i k-fkin Leqbayel tayet ddan akked-k, ad ten-temḥuḍ yakk. Ouais, ma tenniḍ-iyi-d ad temḥuḍ les islamistes politiques, je serai avec toi. Je serai avec toi corps et âme. Mais bac ad tennaɣeḍ yiwen meskin d ameɣbun, parce qu'il a la foi, yettamen, ad t-tregmem akken i di Facebook. D lɛib fell-awen, vous êtes des criminels. Vous êtes des criminels. Kunwi akked Racad, aucune différence. Aucune différence. Les mêmes pensées, les mêmes idées, les mêmes principes, la même façon de voir les choses. Fhem akka? Ah oui. En fin de compte, sendiḍelli, tu t'es permis, tenniḍ-asen les ordures de la Kabylie, les ordures du MAK. Tjemɛ-iten les services algériens. Nekk, lḥemdullah ya Rebbi, je suis pas touché. Mais iɣaḍ-iyi lḥal, parce que j'ai jamais été du MAK. Ce qui fait, je suis pas concerné. Là, t'as parlé de la crème. Des vrais Kabyles qui t'ont soutenu. Muqel amek tdewreḍ fell-asen am tata. Muqel comment tu les as massacrés, tu les as traités d'ordures. Eh ben, la Kabylie t'a répondu aujourd'hui que tu es une ordure. Toi et tes militants de la Kabylie, la Kabylie t'a rejeté complètement. Bravo pour la Kabylie. Merci. Tanemmirt-nwen tameqqrant ɣef le geste n yiḍ-agi. Iḍ-agi ad ṭṭseɣ, ad ṭṭseɣ yiwen n yiḍes d aḥlawan, yeffeɣ leɛtab ar tafat. Nniɣ-awen-tt-id au début-nni. Nniɣ-awen. Ad ken-sɣerseɣ avec le sourire de Lɛerbi Ben Mhidi. Cfut ɣef live-agi. Cfiɣ fell-as am wass-agi. Alors, wagi d nekk, wagi d nekk. Voilà. Xas ma ɣelḍeɣ yiwen n lweqt, je suis devenu con. Senndeɣ-d ar ɣur-wen par rage. Ce que j'ai vécu avec l'ancien système, aujourd'hui quand même, on est adulte. Neẓra abrid n ṣṣeḥ, neẓra abrid n lekdeb. Nekk ur ttekkiɣ ara deg idammen. Ur ttekkiɣ ara deg idammen i tebɣiḍ ad tessizzleḍ di la Kabylie, ur ttekkiɣ ara. Vive mon Algérie, f acu mmuten imawlan-nneɣ, win yeffɣen i ubrid ilaq-as ad d-yuɣal s abrid. C'est terminé. Rien qui est trop tard, ay atmaten. Aql-aken twalam s wallen-nwen un bonhomme qui se prétend soi-disant président de la Kabylie, qui traite les Kabyles qui sont pas avec lui d'ordures du pouvoir algérien. C'est une insulte grave. La Kabylie t'a bien répondu aujourd'hui. Tanemmirt-nwen. Un live kan akkagi bac kan ad berdeɣ ul-iw. Tanemmirt akk i wigad i ɣ-d-isellen, tanemmirt akk i wigad yeẓran acu d abrid ilaqen ad t-awin. Et iḍ ameggaz, tirga lɛali, le 20 avril prochain. Le 20 avril prochain, je l'annonce dès maintenant. Bɣiɣ le collectif des blessés, des 5000 blessés msakit, umi wa truḥ-as tiṭ-is, wa iruḥ-as ufus-is, wa iruḥ-as uḍar-is. Wigad yeqqimen handicapés à vie, d wigad ad d-créer un collectif qui va organiser notre 20 avril pour l'année prochaine. Ad nẓer ddewla ma d-tini lḥaǧa. Ouais, pour célébrer notre date historique. D nutni i yesɛan le droit ad neṭqen akked twaculin n les martyrs. Les partis politiques, retirez-vous. Retirez-vous. Mettez-vous de côté. La manipulation des Kabyles est terminée. Ruḥet ad txedmem lpolitik-nwen, am akken i wen-yenna Ɛebdu Semmar. Win yebɣan ad iruḥ ad yennaɣ, ad yennaɣ akked Tebboune. Pourquoi utiliser le peuple? Pourquoi? Yerra c'est l'étranger. Ah, yiwen si l'Angleterre, yiwen si Paris, yiwen si la Suisse. Ah, Dhina c'est la Suisse, Ziṭuṭ c'est l'Angleterre, Ferḥat c'est Paris. Ha-tt-a. Ad leɛben ɣef iqerray imeɣban di tmurt n Leqbayel. Ah, voilà, ččaren leḥbas. Netta ad yettɛeggiḍ sihin, les instances internationales, tṣbeḥ tameddit. Y a rien du tout de tout ça. Le 20 avril prochain, ssarameɣ, d tikti, d tiɣri d-greɣ seg wul, les artistes, les familles des victimes, les victimes, les blessés du Printemps Noir, les détenus de 80, ad d-kkren pour organiser un 20 avril digne de ce nom. On laisse pas les criminels exploiter la mémoire de nos enfants. Ils ont pas le droit. Va txedmeḍ politique, va txedmeḍ akked Tebboune, cic, ruḥ ad txedmeḍ Ḥidra. Ruḥ ad txedmeḍ Lmuradiya. Ma d argaz i telliḍ. Mačči s uqerruy imeɣban i wacu ad teglum. Ad nettaččar iẓekwan chaque année. Tous les 20 ans, ilaq ad nceggeɛ, uf, 200, 300, ala 2000 gars, akken wiyaḍ ad ččen aɣrum s yis-sen, les hommages, les hommages, les cagnottes, teddu, teddu. Y en a marre. Acu ara gma, ulac l'invitation-inek, ur d-tekcim ara, tekcem-iyi-d la première fois. Non, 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 ur d-tekcim ara. Ulac, j'ai pas l'invitation-inek, a gma. Isem-is Zahir, ulac l'invitation-inek, a gma. Voilà. Alors, tanemmirt-nwen tameqqrant. Ur sṭuqquteɣ ara fell-awen awal, ad ken-ǧǧeɣ di lehna talwit, vive nekkni. Vive nekkni jusqu'au bout. Iḍ ameggaz, tirga lɛali.